Sa dina sa kacivi noqu tale na. O ratou na wekaqu voleka, blood relatives. Na gauna au mai Niu Methodist kina, ratou sa vakanadaku. Na gauna mai lako curumi kina na 10 months na veilewai. Sega ni dua me bau qiri mai, sa vakacava tiko kemudou. Baleta era kila niu veilewai, keda na veilewai. Niu interdict vakaovisa, se suspension. Iko sa. O bless-taki iko half pay. Levu ga na gauna iko without pay. E au half pay. 10 months half pay. Sega ni dua na wekaqu voleka, blood relative, me bau qiri mai. Vakacava tiko kemudou? Sauma tiko vakacava nomudou rent? Dou kana tiko vakacava? Sega vakadua. I loma ga ni soqosoqo lotu qo. Rau na veiliutaki. Sega wale ga ni rau veivuke tu na bula ni matavuvale ena 10 months ya. Na gauna tale ga e talaci kina noqu kisi, erau qai, nodratou matavuvale, ratou qai sureta na noqu matavuvale me keitou mai celebrate-taka na talaci noqu kisi ena dua na valenikana i loma ni tauni, siti levu qo Suva. Na ka sega ni cakava noqu ta, noqu na, se ira na wekaqu voleka, qai cakava na qase levu ni soqosoqo. Ko gona ko iko dua ka beka ga ni o rogoca tu nomu cata ga na kaukauwa ni vunau, sa lai kaya tiko kina o ratou sa qaravi au. Sega, o ratou se qaravi keimami tiko ga. Wili kina o ka vosa kina qo. Oti tu na noqu, 10 na vula na noqu sa lesu tale mai. O mai tomana tale na ilakolako. Mai lako curumi tale kina veiwekani na bera tu ga niu cegu ena 2020. Au a veilewaitaki ena 2013. Qai mai talaci na kisi na 2017. Ia 4 years something na noqu suspension tu. Veivakarautaki tu ena loma ni soqosoqo lotu qo. Vaka ga na kisi mai Lautoka, e yaco tale ga vua noqu kisi Suva. Koya ga ya 10 months. O koya qo sa 4 years. Half pay. Ia na ka qai duatani kina o koya qo, ni Kalou yalodina, ko na Kalou qarava tiko qase levu ni New Methodist, ko keimami sa mai muri kina, keimami na muri, ko mai tukuni yalotaka tiko qo na ka e rawa ni cakava na Kalou qo. Na yalodina tu loma ni soqosoqo lotu qo, ko qai celebrate-taki wale ga na Okosita na kena yabaki 21. O sarava na ka e cakava qo, o kila na live tiko qo na Souls for Jesus page, ena qai yaco na gauna me na lako kina na Mai TV. E tiki tale tu ga ni ministry vinaka qo na Mai TV. Ka ga e rawa ni cakava na Kalou. Ia ni oti na 4 years na noqu suspension, niu lesu tale. Au lesu tiko ya, au lesu tale tiko ko na dua na crown, rua na kalokalo. Ke so na ovisa ra vakarorogo, au lesu tiko ya na senior superintendent, SSP. Au qai dolava, au mai director of operation. Au qai dolava vakadonuya me caka ko na command center. Qori tiko i Totogo, Suva. Vaka na vanua ko na central nervous system ni kena monataki tu na operation ni ovisa. Au mai kena director operation. Au qai dolava e dua na katuba me dau caka na vuli Vola Tabu vei ira na staff. Baleta au kila, au sa vakila ni sega ni tara na vale ko Jiova, era na oca na matanitu.